El Imposible, l'impossible en français, n'est autre que le territoire le plus difficile d'accès du Salvador. Enchevêtrement inextricable de monts, de canyons et de vallées, El Imposible dissimule de multiples biotopes encore vierges de toute observation humaine. Sur 4000 hectares, de 300 à 1450 mètres d'altitude, on peut ainsi traverser de nombreux microclimats et micro-habitats à l'origine d'une importante biodiversité. 1000 espèces de plantes et pas moins de 100 espèces de mammifères, 300 d'oiseaux, 600 de papillons, 44 de reptiles, 13 de poissons et 11 d'amphibiens. El Imposible est un vrai paradis pour les naturalistes. Notre venue ici ne doit rien au hasard. Nous sommes à la recherche d'une espèce d'amphibien en particulier, la rainette aux yeux noirs, Agalicnis morelleti, considérée comme en danger critique d'extinction. Pour nous aider dans cette tâche, nous sommes accompagnés d'Eliberto, guide chevronné qui sillonne les pistes d'El Imposible depuis plus de 25 ans. 3 jours durant, nous explorons la forêt à la recherche de la fameuse grenouille. Sous les conseils d'Eliberto, nous concentrons notre prospection sur les basses vallées, où nous remontons les uns après les autres cours d'eau, torrents et cascades. En vain, aucune trace de la rainette aux yeux noirs. La réalité du terrain nous rattrape. Les belles découvertes se méritent et laissent souvent place aux désillusions ou à des rencontres inattendues. El amaranto ya está clasificado como arbusto y solo es encontrado en este parque, el imposible. Es muy raro encontrarla en este parque. Es un lugar único por su diversidad. Hay más lugares, más parques naturales en El Salvador, pero este es el más rico en diversidad y por eso es el único en este país. Muy importante, un espejo, como ya dije, para un espejo de cómo era El Salvador. Plus que la découverte de la faune et de la flore unique d'El Imposible, nous retenons surtout notre rencontre avec Eliberto, un personnage d'exception qui symbolise à lui seul l'importance de protéger les 3% du territoire salvadorien encore occupé par des zones naturelles.